Eh, ka tei jo, na tho hi lai. Oi nu. Oi nu. Tho, tho, tho te. Chan sot tah tah phone khoi in lang, lekha sim di la don lou. Tho te, tho te. Tho ta. Cho mi su khang khang in din. Kha be. Wa ki hon to enge chang a sa in ka ta. As. Ka ten an chang um kit ta lou hi o, ipi ki hon kit de ta. Oi nu, hung i tho ga mo, kong sop de ang atam e. An chang ong i nei ta po ve, hon di. Ken ga hol le le nge. Boinu, ani kitho in lang, in ho chu na he theng o lou a ka che e. Hei, he tu cha le, beng ong kinei lou hi o. Ni ken thei vang hi. Chem le, be khat hi kichoi a. Ni kha me di be cha hi hung kichoi lou le. Ni kha me di ong kinei ta lou hi o. Ai ha, ka lang mong mong e, tuni chu, sa sa. Boinu! Heyo chi! Alu le tomato themkhat ka hin po e. Ka an neh lou toh, ka gilkel toh, ana hon o, ka kisutheng vai nge, asa val jeng e. As, tuni chu hung vah del kihou khop lou lai a, kol in kiti kit na, ma hung ki in chong kihou kit na. Khop ji, hon hi ve ta, kihon ve ta, ka neh lou. Ai, in ko. Hello? O. Ka ong ka nu te. Nu lang te kihou ta to. Tuni khel khel che ba hung vah kit na chu la ka khop na. Ipi ba na bol a nin kol ge hi o. Chen ki nga nga jeng a. Na kol di bo ka nga chu la, nangin ka kichai teng kin kol in ti a chu. Na kichai te ka nga chu la. Mi lo ong ole. Mi ho anung ke ta he. Kihou han je kit le. Phun phun kit nin tin. Khop me. Phun long ka ngai khop me. Hi lo ong le. Hin kol le chu kei kichai te a. Kive hin o. Ipi ipi hin po kit ham me. Atui kit lou di lou di to. Ami po jeng. Alu tomato, alu tomato ka khop. Pa le in tlang lang hung kile mang la ka lung a. Sat tuni sat chu kidang. Boinu, kong sop mong le hi cho be hi na na koi doh ji di chu la. Kong sop chai chai te i ga koi doh le na vah jeng ahi a. Iba kilo di ham na na sop mong chu pha vah jeng e. Ha se a. Phone a boi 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 jeng. Tulai chapang ho hi. Doma jong bol bol hin kati hilou. Ajo teng ahile. Hung kap dot, hung kap dot kit in atin. Jo teng hung kisih kit diu hi kamusa. Kaden, mi ho jong chem ho jong hilai hin ana koi kit ne. Kachanu tah hi ijong ahung ti dem. Tukum class 10 exam pe ding. Tuchan a lekha hoitah a simlou phone ngen, phone ngen a kiboi. Jo teng ahile o, nahung fail ding, nahung kisih ding, naloi ho nahin phah jou lou ding. Gollhang ngen ngen a naboi. Lekha jong phaten sim tangem. Genthei sasa, hahsa sasa kihin vah a. Nang chakhat kikineppi a. Hei ha, ijong kisoh tadem. Ko ha ka sop pe chu kipa ta. Ka sop pe a, lai chan ka koi pe chu, na ga kikoi doh ji pi ta ham. Alu ang cher chung chan ka koi te chu kipa ta. Ipi chu na phun phun ham. Lekha ka sim nge hi do. Tuna chunga lekha sim na jan sim le ka sim ji chu, ka lhagao ni sa ham le. Kiphun, kiphun di ham. Na sim jong le imut pum pum a na sim chu la, na sim jong, na sim sun sun jong le. Chomkhat bou na vet, na vet, na i na lulhuh kit ji, hoitah a na imut ji hi a lekha jong hoitah a na sim thei lou, na imut mut jeng na kihet lou. Phun phun hi o no, na lel di hin cha hin om pi inge. nu cha. Kate. Exam la hung ngen ta. Kei la. Kei ti kit e. Government has introduced rates of the interest, not the of any end. Le, si ma ka zo mo mo he. Ka imut soi na. Tam a leng hi, pi pi chu sim sai lo. Ka ti ka mi ni mo lo chu ka vang pha le. Hi 10:41 lang ta ka nu in a kha vi bi hai ta lang ti hi bi ai na. So so ta. Ima so a le no. Kai ni ta ham. Ipi ham hai di, na sei pai. Tong khat na lekha sim man lou a. Phone na vet ta le la. Kon ta ni, kon ta thum cheng ha in. Phone na khoi ta lou di chu. Phaten sim ta. Ka phone ka la ngam ve ta. Choi te ka phone chu. Nin choi lou lekha sim hi ve ta. Sim ka sim lou chu. Sim hi ve ta. Choi lang te ka chalin. Ka nu ni hi a ka ja ja le na ga kikhohsah got ham. Sim hi ve ta. Ka fail le ka fail. Kei ti bou. Nang di lou. Ka te yo, ka te yo. Iti bep so hi yo, hi yo. Na phone ong. Kila in lang. Sim kit jeng o. Ka sim nom lou lou ta ei hung pe kit ni, hung pe da ta hin ta sim nom ni a. Kap le ka lung a mang ka pa me la kisei to le ka lung a min je ta. Nu vang khop bi sa um khop pi va le nge. Sim mo sim te hi ve ta phone ka ve na ko. Hello. Jan som na ka kin lang ta bol a nin ko lou ha. Ipi na boi ji ha, ipi na bol ji ha mo nga. Hol han lai dai ipi na boi boi jeng ha. I nungah ho bon kiboi, lekha sim nu bon kiboi talou a nang lekha sim dou. Gollhang na ga hi kit nalai. Natohna na nei lou a ipi chu na ga boi, na ga boi ji ha. Nang toh kihou ding kidei a nu toh kikin na kikin na jeng a. Nin le imacha. Ale nei lungset lou ham sei te phaten. Ipi chu ol a kihou ding na sei ha. Tua sei chen tang nei lungset, nei lungset lou cha. Sei chen lou le o. Kei ano. Ka kol ahin that ve ta. Ka kol kit ta chu. Chipa mong mong a ipi a boipi ha. Insunga toh te la ni la. That that jeng ve ta. La tang o, la tang, la tang. Chipa mong mong hi, jan teng le bou hin a ipi a boipi, sun teng le la boi ji lou. Jan teng le ipi a boipi ji ham ti chu. Tante. Sim sim khop khat pa kon ka to. 12 lang tah ka den, tu chang a hin ko lou a ipi lom lom a boipi ta dem. He? Chipa hi. Aji achate hai che ole aho insung mi la. Chipang hi. Hiche vang ka tahsan loipa ga tong hi ne. Hello. Bai. Ma kin doh nom chu. Ka call long la hi intin, ti ka call long le i tha pi pi in jan si le ka call le ta chu i bol hi vang a sun ho te la i kihoupi pi kit ne. Hang! Ji nei e. Chu chu ba hi ve ta. Panga kilung a Facebook a ka mu le pa ji cha te tong ki post a ka mu a. Kisel the mo mo pa pi he. Ma ji a nu tong ki kin na na yeng a. Ma dia i ka bol. Ahi, tia, i ka bol. Nu thusei kana ngai hile, yo, i so lou ding a. Mu lou a bol hi banga kilungset a. Tulai pasal ho vang tahsan thei jong um e. Ka nun na sei ho chu mu louvin mi kin mo ka dei pi pi in ati ho chu kana ngai hen lang le tabang hin kho ong kitoh lou ding a. Kho chen lou lungset. Ha va ne. Ka chanu chu ipi ti kit le. Jan khan jan vai a. Ni ti he o bon lui dan ka o. Jan khan jan vai a. No. Tami kami jan jan a. Ka kidei pi pa ji nei sa. Sei bang bang na hin to kit ta. No. Amasa a kona kana sei jing sa. Longma bol bol hi o. Mo kidei pi pi hi en. Chapang na hin lai lekha na sim, na lekha sim na jong hoi ta a. Fee hong kipe jou lou hahsa sa sa kisim sa a, phaten lekha sim in kiti a. Athu na ngai hi a, kiti a na um kit ta. Amasa a kana sei pi hi. Na to ngai ngai na to kit na chi doh lou lai tu chana. No, ni ngai na bo. Kap ta hi ta boi, kap ta hi ta. Tu ka sei sei ngai ta nge. Kap ta hi o boi, kap hi o, kap hi o. Hoi ta a ka sei ngai hin lang. Longma hi i bol di jong le, themkhat pi thil chet ngai a. Hoi ta a, ni vet thil chet masat ngai chu. He nam? Kap thei ta, kap thei ta, nu, chot ta, chot ta. Ni exam na ti online val ta. Na lunggel ha pe val ni. Chol leng ta boi, chol lo, chol lo. Nge no. No, tu na na ko ma ka lo te.